Yang găp djuai êpul găp khăp iêng găp dôk đing hmư̆ sang đung săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuai êpul ah, drei ƀuh leh hruê anei. Si ngă drei thâo kơ jih jang klei knŭk kna yuăn klin tŭ juă drei. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk dŭn kơnuih đưm drei hlŏng kơ hruê mlam anei mâo thâo mdei. Snăn kơ klei mâo thâo mdei anei. Lu snăk ƀuôn sang yang ƀuôn drei mâo lŏ dưi gưt, mâo lŏ dưi tŭ, snăn drei ƀuh. Êlâo hĭn kâo ƀuh ti anăp ală kâo khăn yang ƀuôn drei hlăm dliê. Đuĕ kơ klei ñu tŭ juă, blah mă lăn ala ñu dơ̆ng blah hŏng diñu. Snăn kơ klei dơ̆ng blah anei drei ƀuh anăn si ngă. Blah ngă anei drei ƀuh. Sa klei blah jing anăn ñu anei lu drei anei ƀiă, ƀuh yơh. Sa kdrêč phung drei djiê kơ ñu, sa kdrêč jing đuĕ nao ti ala čar Mi, sa kdrêč wĭt ti Việt Nam. Anăn drei ƀuh tal êlâo. Leh kơ gŭ ti tluôn anăn si ngă drei ƀuh lŏ dơ̆ng tal dua, anăn jing drei nao ur krao ih. Thŭn 2001, hruê 3 mlan 2, thŭn 2001. Brei Yuăn klin, brei klei ngiê klei đăo. Čiăng kơ Yuăn klin ba wĭt lăn dŭn kơnuih đưm, čiăng kơ Yuăn klin bi mpŭ drei jing mnuih pô lăn ñu pia tôn trọng người bản địa, msĕ si hruê anei. Ƀiădah drei ƀuh Yuăn klin mâo wĭt lač. Mă krư̆, mă knap 14 thŭn kyua kơ klei đăo. Mă krư̆ Y Nguyen Knul 18 thŭn, thŭn 2004. Krư̆ lu mnuih 2008, 2012 hlŏng truh kơ hruê mlam anei. Msĕ snăn. Snăn yơh jih jang klei anăn drei ƀuh hruê anei. Snăn jih leh yơh kơ klei ur krao ñu pia ôn hòa nao hŏng klei msĕ si hlơr ih. Ană Đêga čiăng drei mâo dưi gưt ôh, mâo dưi tŭ tơl ih pô. Snăn yơh ƀu đam ƀiă ih lač. Mă phao yơh, nao mnah blah yơh, hruê 11 mlan 6 ƀuh yơh. Snăn kơ gŭ ti klei mnah blah anei, mrâo anei hĭn drei ƀuh hră miêt wa drei dơ̆ng mơ̆ng čar Mi dih. Sa pŏk hră anăn. Mơĭt kơ Phạm Minh Chính. Phạm Minh Chính. Thủ tướng Chính phủ. Msĕ si Thủ tướng Chính phủ ñu Phạm Minh Chính. Čiăng diñu jing mpŭ kơ drei mnuih pô lăn čiăng ñu kdŭn đuĕ ti ala dăp ngui čiăng. Snăn jih jang klei anăn tơdah mâo kdŭn đuĕ ôh, hmei srăng iêu cộng đồng quốc tế ngă hŏng klei ktang kơ diih, leh klei bom knŏng. Si ih ƀuh klei anăn sĭt hĕ amâodah msĕ si hù dọa Yuăn lač. Tui si ih ƀuh. Kâo bơni kơ met wa kơ tuan tơ mơ̆n ƀuôn sang tơ ayŏng adơi kơ hmei mâo mđung blŭ đĭ mơ̆ng ala čar Thái Lan, tar ƀar kơ dơ̆ng lăn ala anei. Tơlơi met wa khua mduôn ta ƀuh anăn, anŏ lĕ anăn, ñu ƀu mâo soh ôh. Yua kơ ñu kơtơi sem rĭm thŭn rĭm blan leh. Tơlơi hơdră Yuăn ngă kơ ană plei pla mơnuih ƀuôn sang. Anei jing arăng pơđăm čih đăm an. Anei lĕ mông anei yơh lĕ ama čiăng brei taih yơh anei. Amĭ ama čiăng brei taih yơh. Anei lĕ taih, yơh phim đơ̆ng lĕ ñu lĕ ama ka brei taih, anei khĭn taih lĕ. Tơ ama lĕ brei taih yơh, kâo brei taih yơh, ama brei taih anăn kơ lĕ. Anei ăt msĕ mơ̆n anei. Anei ngă hrăm ar. Ñu gửi anei truh pơ Thụy Sĩ hŏ. Yơh kơ lĕ. Thụy Sĩ hŏ. Pơ anŏ Thủ tướng Chính phủ hŏ. Anei djăp anei nao Hoa Kỳ hŏ. Ti châu Âu, ti New York ih, ti châu Á. Nhà Trắng ih. Djăp anŏ leh. Anei djăp anŏ leh. Rŏk anei tơl ƀing mơnuih tơpă, ngă tơpă mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Khi čiăng ngă mtam dah đĭ hră djăp tar ƀar rŏng lăn ala. Čiăng kơ thâo. Ƀiă lĕ ngă hiu dăp, hiu kơp, hiu ƀing ñu anăn, xâm lược, xâm lăng arăng anăn. Ñu dăp, hiu anăn. Ih ƀuh yơh, met wa khua mduôn ta. Lŏ kơ mơ̆ tŭ. Anŏ čiăng ƀai čiăng ngă, dah lĕ djăp anŏ ta. Lĕ lŏ, brei thâo. Brei thâo. Dah lĕ, ƀai čiăng ngă anăn lĕ, ñu lĕ čiăng mơi tơlơi pơmtuh, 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 kơnơ̆ng pơphao. Anăn kơ lĕ ñu lĕ. Pơbom, ih ƀuh yơh. Tơlơi ñu ƀu thâo weh, ƀu thâo pleh anăn. Tơ ñu lĕ khăng khăng dôk ngă dơ̆ng lĕ, hrup jih anei lĕ ƀu thâo anăn lĕ. Arăng ăt ƀu lui mơ̆n lĕ. Ƀu djơ̆ sa čô ta ôh, ñu lĕ. Lu, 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 čar kă mơkŏn. Tơl kâo mơ̆ lĕ, 150 pô čar ih. 150 pô čar. Tơl anăn kâo ƀuh. 180. Yua lĕ arăng lĕ, yua arăng mơang kơ kơtang, yua arăng mơang kơ pơjing mơnuih ôh. Arăng lĕ čăk arăng khăp kơ mơnuih. Brei ñu thâo pleh, thâo đuaĭ weh hĭ. Thâo čưh mdơi brei ñu ngă anăn. Dôk ƀă arăng ƀu thâo mpŭ kơ lăn ala arăng ôh. Ƀu thâo mpŭ kơ ană mơnuih arăng ôh. Ih ƀuh ñu nao. Yuăn djăp lăn ala anei, arăng ƀuh sơăi, arăng hil sơăi. Ih ƀuh yơh. Anei ñu lĕ arăng lĕ kâo dôk ƀuh, kâo dôk sem dôk kơmen mơ̆n lĕ. Lĕ Mi mơ̆, lĕ blah ñu mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Lĕ Mi kơ dŏ, anŏ, anai ngă soh tơlơi phiăn lĕ. Kơ tơlơi ñu ngă djơ̆ anai, ñu ngă pơdjai ƀôn sang hơdơ̆p hơkơp. Anai arăng đăm čĕ đăm an lĕ. Arăng gui kơ hnâo lĕ. Lĕ kơ prang kơ ăt msĕ mơ̆n. Ngă anŭn, arăng pơblah ñu lĕ. Anai ăt msĕ mơ̆n. Tal lŏ arăng mơ̆ pap mơ̆ phơi ñu. Tal anai lĕ ñu ƀuăn lĕ. Ñu lĕ kâo kŏn lăng thời sự ñu lĕ lĕ. Ñu lĕ mơ̆ lĕ blah lĕ, lăn anai lĕ mơ̆ tha thứ ñu lĕ. Lăn tal dua ñu čeng kuai wĭt dơ̆ng ñu lĕ. Ñu ƀuăn lĕ lah. Tui kâo mĭn kâo ƀuh kâo lăng thời sự ră. Tơlơi anai kâo ƀuh mơ̆n mơtiah đĭ, tơlơi mơthưr đĭ, eo đĭ, met wa khŏm juăn ta. Tơp čar Mi čar Prang, thâo lăng wĭt anăp plơi pla. Đăm ƀuăn wĭt anăp plơi pla ƀôn sang ta. Wơ̆t ƀôn sang ta ăt msĕ mơ̆n. Ƀing dŏ ƀơi gah gơl ngiao, ƀơi gah lĕ ƀing ƀă sang krư̆ mơnă kơ tơlơi ruă, tơlơi čŏk hia, tơlơi dŏ čang hmang ai. Tơlơi tơnap tlih tlan. Pô ta dŏ gơl ngiao anŭn. Mơ̆ pran jua mơthê pơ rơmet yơh, mơ̆ pran jua ta. Čang kơ mơ̆ thâo pơ rơmet, thê mơ̆ pơ tơlơi pơmĭn. Tơ đăm ƀuăn wĭt tơ anăp plơi pla mơnuih ƀôn sang. Ta đuaĭ hrơi anai yua kơ anŭn ta đuaĭ hrơi. Đuaĭ yua kơ arăng mă lŏn ala, arăng čăm piêng kơ rơkơdal. Ta bơni Ơi Adai, Ơi Adai mơtlaih đuaĭ mơ̆ng anai, ta thâo phaih đĭ, thâo mơtiah đĭ, thâo kơ ƀuh hơkâo, arăng thâo djru, thâo mơkiăng, thâo mơtaih ta. Yơh mơ̆. Ta lĕ hrơi mơ̆ng anai lĕ anŭn lĕ đa lĕ, lŏm ñu lĕ, lui wĕ ƀuh, lui ñu lĕ. Tơ arăng ngă kơ ta, arăng mă ta. Arăng ta, ta ƀu lĕ arăng kông mă ta. Ta lĕ ta arăng kông mă ta. Ta lĕ kơ arăng thâo. Ta kơ ƀuh kơ arăng ƀuh, anŭn dih. Anŭn tơlơi anŭn kơ ƀuh kơ mơtiah đĭ, kơ lơkâo đĭ. Abih bang kơ bơni mơ̆, kơ met wa khŏm tuan dŏ čar Mi. Ñu mơ̆ črông sai anăp anai ñu čang nao ur triu lơ sa blan tlâo anai. Khŏm ak, khŏm ak mơ̆. Lơkâo kơ Ơi Adai dŏ ƀĭt hăng abih bang ƀing met wa khŏm tuan pơnăn. Lĕ tơ, đăk mơ̆n đa čô đeh. Hiam drơi jan Ơi Adai mơkiăng djru tlang ba truh anih anŏng nao anih anŏng wĭt ih. Truh mơ̆ tơlơi lơngiă kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Tơlơi anŭn kâo mơčah đĭ, kâo ƀuh đĭ. Anŭn yơh. Snăn yơh, tơ ih kâo, drơi ksiêm ai đeh. Sa si drơi lač, drơi čang jing ủng hộ tơ ñu nao ur krao hrơi sa blan tlâo anai. Čang tơ ñu nao sĕ si Đêga drơi tui. Mluk khă kơ lu, mgu khă kơ ngŭm. Snăn yơh ñu mơak. Mrô sa. Ƀing mrô dua dơ̆ng sĕ si tơlơi kâo ƀuh ih mrô anai sĕ si ih lač năng ai ñu arăng lŏ lui ôh, yua lu lĕ ñu ƀuăn. Lu lĕ ñu ƀuăn. Lĕ. Si drơi ƀuh hrơi anai, sĕ si drum hră, hră dŏ mơit kơ Phạm Minh Chính anai. Dŏ sĕ si phŭn bruă dơ̆ng mă ala čar Mi. Brơi ih wĭt dơ̆ng mơ̆ vĩ tuyến 17. Tơdah ih mơ̆ wĭt ôh, djai ih čiu mă. Ƀuh yơh, mrô sa. Brơi ih wĭt, hmei brơi adun ai Liên Hiệp Quốc năm kŏ mjing djuai ana Đêga hmei. Ƀuh yơh, hmei mơ̆ čang kơ ih tŭ juă hmei ôh. Snăn yơh, tơlơi anŭn drơi ka tơm ƀuh ñu blŭ msĕ snăn. Kâo đaŏ tơlơi anŭn jing hŏng tơlơi sĭt yơh. Tơlơi sĭt yơh. Mơ̆ mâo lŏ luar ôh. Yang ngă drơi thâo tơlơi sĭt. Hrơi anai Yuăn klin anai lĕ ñu pia sổ theo dõi quan tâm đặc biệt lĕ ƀuh yơh. Ñu sổ đen lĕ. Ih ƀuh yơh. Lĕ jih jang tơlơi anŭn ană Đêga čư̆ čhiăng drơi. Ñu kơtư̆ juă hrăp lĕ yơh. Ñu sổ đen lĕ. Ƀiădah sổ đen ñu anai ñu nao vận động lu čar. Ñu nao ti čar Mi, ñu nao ti čar msĕ si drơi ƀuh Tòa Thánh Vatican lĕ Đông Âu lĕ ƀuh yơh. Čar Prăng, phung čar dŏ Hà Lan anai ñu nao. Ba Lan anai ñu nao. Yang ngă, phŭn bruă sang Ơi Adai Tòa Thánh Vatican kơ anŭn yơh. Ñu tác động Mi anai, brơi msĕ si chính phủ Hoa Kỳ xóa bỏ hệ dŏ sổ đen theo dõi quan tâm đặc biệt ƀuh yơh. Čang lač Việt Nam thực sự tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng. Ƀiădah tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo mơ̆ tuăn mlô nao. Ƀơi tơ tluôn lĕ mă ih krĕč ƀun yă. Mă nai blang. Mă ih pum ƀun yă. Tơ anŭn ih ñe anŭn. Ih ƀuh yơh. Adai kâo dơ̆ng ih. Adai ih dơ̆ng. Truy nã kơ ih. Dŏ ƀu čơbai nao, nao truy nã kơ ih. Ih mĭn lah. Čơtlao čih klei. Anŭn drơi ƀuh cộng sản khŏ ƀuh yơh. Snăn ñu lač mơ̆ năng guôn ih tác động các nước thế giới ủng hộ ih sa čô čar mâo nhân quyền. Tơdah ih thực sự nhân quyền ƀuh yơh. Ih mơ̆ guôn tác động ôh arăng ƀuh lĕ. Anai jing dŏ ih luar, ih tác động ih čang bi msoh arăng gơ̆, brơi pap, brơi dŏ ih mdjiê mnuih pap, brơi dŏ ih ngă. Čat pai kơ arăng, arăng mơ̆ pap ôh. Lu mnuih gơ̆ bình luận ƀuh yơh, dăng Yuăn ñu hŏ. Anŭn drơi ƀuh mrô sa. Ƀing mrô dua dơ̆ng si ngă, hrơi anai sổ đen bŏ lĕ yơh. Bŏ lĕ yơh, anŭn yơh. Kơ tơlơi anŭn yơh, kơnuk kơna klin anai. Ñu mơ̆ mâo dưi kơ tơlơi msĕ si ñu pia. Tránh khỏi kơ bom kơnong ôh. Yua yang ngă, bom kơnong anai, tơdah ñu mơ̆ mâo mjưh mdei ôh, ñu bi mdjiê drơi, ñu mơ̆ mâo mjưh mdei ôh, tơlơi ñu tŭ juă drơi, mă lŏn ala djuh drơi, dŏ ti lŏn drơi, bi mdjiê drơi, krư̆ đăl drơi lu snăk, snăn ñu srăng truh yơh hlâo dih. Si ngă, truh drơi ƀuh leh. Kơ yua sĕ si drơi laĭ kơnuih lu blư̆, jing sổ đen đã là truh kơ Yuăn klin lĕ yơh. Truh kơ Yuăn klin lĕ. Ƀuh yơh, Yuăn klin dŏ vận động, čang kơ thoát khỏi sổ đen, lĕ đưa hàng hóa Việt Nam trên trường quốc tế, blơi mnia ƀuh yơh. Ƀiădah ƀing ñu ngă, ñu mơ̆ hmâo ngă, mơ̆ hmâo ư ôh tơlơi ñu ngă ñu ngă. Mi ñu laĭ, Hoa Kỳ thiếu chính xác, thiếu minh bạch, thiếu nhất quán ñu laĭ. Hoa Kỳ thiếu ñu laĭ ƀuh yơh. Yua thiếu arăng quá thừa ñu krư̆ phung đaŏ anai, ñu bi mdjiê phung đaŏ anai, đĭng diêm lăm sang war anai. Đưm dê bao cấp dê yang gong ƀun krua gơ̆ ƀuh yơh. Cộng sản ră ƀuh jih yơh. Tơlơi ƀlŏr, tơlơi mdjai yơh, arăng dơ̆ng thiếu. Lah, ƀuh yơh. Tơlơi ƀlŏr, tơlơi mdjai. Jing ră ƀuh jih jang tơlơi ñu ngă anŭn. Ñu mơ̆ ñăn ôh, snăn yơh. Ti anăp anai chắc chắn tui si kâo thâo, sĕ si hriăm chính trị ñu laĭ lah. Mỹ chưa có cớ, Mỹ muốn nhảy vào can thiệp vũ trang lần thứ hai, coi chừng ném bom Hà Nội. Mơ̆ hmâo lŏ soh tăm ih tŏn. Snăn, jih jang tơlơi anŭn ih lơi dơi. Yuăn klin anai tơlơi čăt ƀai ñu, ñu srăng bom, ƀơ̆ng bom Mi tal dua, kơ ƀing pơlam sĕ snăn. Snăn tơlơi anai mông yơh lĕ. Ih lŏm jưh mơtai dua ayŏng adơi, bi mni lač jăk lu, kăp ding hmư̆ sang đung săp blŭ Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan. Ih dơi, lŏ sŭ pơdơ̆ng, lač jăk lu. Hai, tơ ih hă, Hai, hai, ung ai. Krăp, krăp, blah yơh. Blah yơh. Blah yơh. Blah yơh. Blah yơh. Blah yơh, jih, jih yơh, ung ai. Ui, săp blŭ anai, dơi mi lư mni, ƀuh yơh, mni mơ̆. Hlăp, dơi, dơi, kơ mni mơ̆, ung ai. Thâo biă ñu. Ĕp mơ̆ hil anai. Ĕp mơ̆ yơh, yơh, yơh. Ĕp wa đung anŭn dơi.